Selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama kami grup seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda. Kami selaku penggiat seni Lenong Betawi Harapan Muda telah bersumpah di dalamnya untuk menghibur masyarakat luas. Adapun kepintaran kebolehan kami di atas panggung semata-mata hanya ingin menyalurkan bakat kami sebagai penggiat seni Lenong Betawi. Semata-mata hanya ingin menghibur masyarakat luas, akan membawakan sebuah cerita Pendekar Sumur Tujuh. Oh, buset, ini mic gak ada suaranya apa ya? Iya, Kiran namanya. Banyak yang bilang ini Kiran manusia, kagak punya pikiran. Gila kali gue. Baik, ini waktu. Sebelum Kiran tengok tawannya kir pendapat apa lagunya. Terpakai 13, gue lupa ya. Apa emang? Lupa gua. Kentut. Buset. Baik, tengok kawannya. Ya. Japra asli wetan tiap malam tidur di hutan. Ini hari baru kelihatan kapok tegal emang punya perbuatan. Ah, baik, ingatan Japra sebelum kedatangan kawannya, gerakin tangan ke kiri kanan. Thank you. Saya pacuin, saya ada pipi, saya pacuin. Capek juga ya. Ah, baik ingatan Japra. Siapa yang datang? Buset, golek lu keluarin, golek, siapa lu? Gua Kiran, Kiran aneh, yang kawan lu bang, oh kawan lu bang, iya, coba lihat. Kalau digambar bilangnya buset, Kiran namanya. Ini gua Kiran, Kiran, bang, ya, lu ke rumah kawan kira-kira, ya, lu bawain lu kopi atau rokok, ngapa lu kasih gua pukulan? Begini Bang Japra, maksud tujuan gue datang kemari, gue mau nanyain satu dan persatuan buat kita. Buset, kumis gue copot, kumis gue copot. Ayo, ya dekat-dekat nih. Gue muter balik dulu. Gue mau nanyain satu dan persatuan kita, Bang. Duduk, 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 duduk. Duduk di mana, Bang? Gue kagak ada, soalnya. Bang Japra. Satu lagi. Segala pakai bangku. Duduk. Gua baik sama gua lu. Kan duduk namanya tamu. Gua suruh duduk. Di rumah tangga gua bangku satu masih juga banget. Bang Japra, ya. Yang tadi gue bilang lu paham. Apaan tuh? Gue mau nanyain satu dan persatuan kita, Bang. Oh, pekerjaan kita yang dulu? Iya. Yang udah 3 tahun kita tinggalin. Iya. Sekarang begini, Kiran. Kenapa? Gue juga kagak bisa mutusin. Kenapa ya, Bang? Karena kita masih punya wakil pimpinan. Oh, wakil pimpinan? Ingat apa? Gue lupa itu siapa namanya. Bang Pantek. Oh, Bang Pantek. Kapan hari kita rumah tangga Bang Pantek? Hari jangan lama-lama rumah tangga gue. Samper wakil pimpinan. Berangkat. Berangkat. Joglo bukan sembarang joglo. Rumah joglo banyak ya. Ini jago bukan sembarang jago. Ini jago belum ketemu tandingan. Lah. Ya, pantas yang terus. Sekelebatan dibilang teh. Di mana ada bangke macan nih sampai punya perbuatan. Ya baik sebelum kita kawan lenggang tergoding apa? Thank you. Lah kok kawan-kawan lu jatuh bantuin dong. Jatuh. Lu jatuh. Jatuh gua. Gak usah ikuti rombongan gua. Berantem sama pantai aja masih jatuh. PA. Oh, lu jagonya. Ini urusan gua. Lu bisa. Lu tunggu di situ. Coba lu bukti. Gua samper. Iya. Bang. Bang. Kepala gua ditampol sama golok. Ini banyak sekali. Lu nggak lihat? Kayak banyak sekali modern ini. Golok digantung di muka gua, lu nggak lihat? Gua mana gua lihat? Kata lu hebat. Hebat banget lu, coy. Bang! Patuh jangan, patuh. Buset dah. Hei, Pandek. Masih ingat? Japra, jalan lu. Wah, ingat? Ingat? Orang manusia yang kagak punya pikiran. Betul. Begitu. Gila. Kira-kira dong kawan-kawan nyamper. Golok lu gantung di atas muka. Lu yang kagak punya pikiran. Kenapa emangnya? Kalau datang ke rumah orang, paling kagak lu buat tentenan. Rokok lu bawa ke rumah gua malah kepelan yang lu anterin. Bang Pandek, emang lu kira gue bawain kopi? Cuci pikiran aja main pukul aja di rumah tangga gue. Lah jangan disamain dong. Sekarang begini Bang Pandek. Gua. Wah. Wah, golok tuh. Ambil. Bang Pandek. Tangan gua. Oh iya, pantes yang 2 minggu kemarin kagak ada kabar. Gua dapet. Kan tadi dari bawah tuh. Tadi di atas. Itu. Ian. Orang megang rokok matinya dibakar. Wah itu. Orang megang rokok matinya dibakar. Siapa mau ngambil? Gua nggak berani ngambil. Kagak berani ambil. Gua yang kantongin. Kok dikantongin? Lah emang kalau kagak dibakar bisa nyala nih rokok. Bisa gua dibawa sih ya. Api. Siapa beserta Sikila? Iya. Bisa dikatakan kedatangan lu ke rumah tangga gua udah tahu. Iya. Yang gua belum tahu tujuan waktu datang ke rumah tangga gua mau ngapain. Jadi begini Bang Pandek. Sikiran nyamper rumah tangga gua. Begitu dia ke rumah tangga gua kagak bisa mutusin karena Sikiran menanyakan soal persatuan kita yang lama kita tinggal. Oh, persatuan dan kesatuan. Betul. Yang dipimpin sama Bang Gondro. Betul. Biar gimana abang kan wakil pimpinan. Kalau urusan itu gua nggak tahu. Sebab gua juga udah lama kagak datang ke rumah Bang Gondro. Sekarang jangan pakai lama. Tinggalin rumah tangga gua berangkat ke rumah Bang Gondrong, dia tanya di persatuan mau dibawa kemana. Kapan hari Bang? Jangan lama, tinggalin nyari juga. Berangkat. Ayo. Nah, baik, gerak. Thank you. Bangku di rumah gua nih. Saya yang disebut si Gondrong terkena bukan dari kebayan, tetapi terkena dari kejahatan dan kepuasan. Mulai sebelum datang kawan-kawannya kir pendapat bagaimana mungkin. Cukup tidak ada yang kurang. Ini hari saya tunggu sampai kapan. Iya, saya sampai. Bang Patik mana Bang Patik? Bang Patik? Hah? Ya aku kan pendek-pendek banget, mah ketinggi banget sih. Bang Patik, apa benar ini rumahnya pimpinan kita sih? Rumahnya wakil pimpinan yang namanya Gondrong. Oh, wakil pimpinan? Hah? Yang namanya siapa tadi? Gondrong. Gondrong? Kagak salah, ya kan? Kagak salah ini rumahnya. Benar, lihatin. Siapa? Sekarang lu kedua manusianya. Ini emang urusan gua. Hah? Ibarat keluar manusianya, lu bisa ngalahin, lu gua angkat jadi wakil pimpinan. Oh, begitu? Wah. Ayo, Japra. Oh, kalau gua menang, gua diangkat jadi pimpinan. Iya. Gimana kita? Setuju gua. Ayo. Ayo, awas, pinggir. Kopi diguyur ke gua. Bang. Kenapa lu jatuh lu? Mata gua kelipan air kopi. Ini urusan sekiran. Lu lihat tingkirannya. Bang, gua Kiran. Kiran mana? Kiran, kawan lu bang. Bang. Bacok bang. Yang bilang kakak tadi siapa? Bacok masih ada 5 lagi bang. Yang bilang kakak tadi siapa? Gundul. Itu tajam, tadi bangunan kolok gua nih. Ancaman tukang kelapa. Bang Gondrong, pasti kenal sama gua. Siapa lu? Gua suka dicopot. Gua Kiran. Oh Kiran? Iya. Manusia nggak punya pikiran. Ya gua orang ya. Pantes jelek. Buset. Bang Gondrong. Gua datang kemari bertiga, lu tahu? Iya. Iya. Sama sampah. Sampah sama pengki. Iya. Tadi Japro nyamper ke rumah tangga lu jatuh. Betul. Gua jatuh. Masih ada satu lagi kawan. Masih ada satu. Masih ada. Siapa? Bang Pantek. Suruh kemasukan. Bang Pantek. Tek. Bang, Tek. Lah kayak tukang nasi goreng. Lah gua manggil ini Tek, Tek. Lu. Nama lu sampah. Siapa nama lu? Nama lu siapa? Pantek orang mana? Rambut gua sampai copot ditabok. Weh, Yuk, kaki gua injek. Kalau lagi cantengan. Lu injek kaki gua, Pantek. Oh, gua injek. Lu yang injek kaki gua. Bang, rumah lu hujan. Hah? Rumah lu hujan. Mendung sendiri rumah gua mah. Bus, lah muka gua sampai kuyup amat ini. Sama sama Buah. Bang bagaimana kabar? Kabar buah boy boy boy. Wah, panjang. Bamuang kini kurus. Hei, buset gue dianggurin di sini. Namanya, namanya si Japra. Si Japra? Mana dia? Japra? Sini bang. Buset. Lu bang, aja pakai air kopi. Gua pilih wakil. Kenapa cabenya nyelip gua habis makan bawang? Gua habis makan sate. Cabenya nyelip ya? Gini. Iya. Pimpinan kita. Wakil, tolong. Ini wakil iya. Ini dia wakil, bukannya wakil dia mah kepercayaan dari wakil. Oh, kepercayaan dari wakil. Kepercayaan gua. Oh, masih wakil. Kalau kita jalan dia gitu. Oh, lu harus ikut sini. Gua masih ada 3 panggung lagi yang nyiksa gua lu. Jangan nyiksa sih, lu gue sembur pakai air kopi. Kedatangan lu lagi gua arep-arep tapi gua nggak tahu apa tentang tujuan lu. Oh, emang kita di arep-arep bertiga nih. Tapi kapan tuh, Bet? Betul. Oh, betul. Ngomongnya separuh kalau jalan makan sate, gua tadi ketinggalan tulnya. Jadi begini, Bang. Iya. Gue sama si Pantek sama si Kiran datang ke rumah tangga lu. Iya. Hah, kagak lain kagak bukan. Maksud lu? Menanyakan soal persatuan kita. Oh, persatuan. Pekerjaan kita. Yang boleh dikatakan babi berconge. Buset. Yang namanya ngerampok itu pekerjaan kita. Betul. Memperkosa, bener. Ngerampok, ngebunuh orang, pekerjaan kita. Manusianya. Dan manusianya siapa? Gua. Lah kita berempat. Ini hari kita mau minta pendapat sama abang. Oh, lu mau minta pendapat. Oh. Ibarat perahu sedang terdampar mulut tulang patah galanya. Ini begini. Yang namanya gua seorang wakil daripada pimpinan. Gua nggak bisa ngemutusin. Karena kita masih punya pimpinan yang bernama Bang Pancet. Waduh, masih ada lagi, Bang. Masih ada lagi ya. Pimpinan Bang Pancet biar kata kecil otaknya licik lu tahu. Abang sendiri kagak bisa mutusin. Kagak bisa mutusin. Baiklah. Sekarang lu tinggalin rumah tangga gua berangkat ke rumah Pancet. Ya ada juga, Pak. Sekarang. Ya. 2 hari saya irimin saya punya kawan-kawan. Apa? Iya. Siapa yang ngarap rumah gua nih? Sial benar. Masa gua jagoan rumahnya bolong? Hei, mana tuh anak? Hei, hei, sini lo. Gua kan jagoan. Masa rumah gua bolong pada lobeng. Malu sama golok gua. Wah, kayaknya ini tukang layar kebanyakan makan osron nih. Iya. Si Pancet, anak kelingking, pakai baju nggak pernah dikancing. Si Pancet jalannya suka seruntang serinting. Ada apa di samping? Nenek-nenek lagi kencing. Main mana jauh gua. Woi, lu tukang kenang. Woi, buset panjer. Lu jangan ngomongin panjer, Torek. Malu-maluin gua ya lu orang mari lu. Hah? Iya, panjer gocap. Mainin gunung Sidur, mana jauh lu. Suwe bener. Ini hari ini main di Harapan Muda nih Bang Opik. Kemarin, minggu kemarin ngebel. Gila, gua datangnya buru-buru kemarin. Mana lampu merah buat rajang sama gua. Iya, bayaran lenong 200. Ditilang polisi bego tinggal gocap. Bini gua 3, yailah. Surat 15.000. Weh, bener. Aduh, waktu ketiga nih. Donor lu ancol. Itu mah diancol, lampu merahnya tolol. Gua mau kencang aja, Bang Wira. Main diancol. Iya. Saya mau kencang aja sama motor. Nah, terus? Pas saya lihat di sana, wah lampunya kuning. Saya kencangin motor 120. Wadah, saya pas sampai pertengahan, pas perbatasan, merah nonjol. Bagus mobil kontainer gak tabrak. Mendingan saya. Kenapa? Saya mah naik sepeda. Oh, abang naik sepeda? Ya. Ini nyantai. Sepeda nyantai emang ya? Udah sampai udah ngap-ngapan kayak tadi. Iya. Kalau tanjakan ngap-ngap ya. Iya. Oh, Hebat tukang suling dari sono, no, dari Gunung Sindur naiknya kemarin naik sepeda. Iya. Aduh, besok gua naik lori-lorian yang anak kecil lah. Aduh, kagak salah. Apa kenceng apa? Diseksa jalanan, jalanan di sono dibongkar, di mari dibongkar gua. Keder gua. Datang dari jam 3, ke sono jam 8. Apa-apaan begitu? Si Pancet 18 tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Punya anak buah 444. Yang 440 mati kemarin kena Covid. Lu bilang jangan pakai masker kena Covid akhirnya. Mati melebihi daripada kucing. Apakah benar? Iya, tinggal 4. Yang satu kelepeng, yang satu lagi endek, yang satu lagi kebanyakan mengutin aqua. Sial. Baik ini hari. Belum tunggu anak pandai kawan. Mau gerakin dia punya pendapat selagu-lagu. Pukul gambangnya 55. Pukul gambangnya 55. Bikin sasak bakal Tahun gua pendek, narik mic tinggi. Panjer lagi, tolong. Rek, lu dicariin. Siapa? Almarhum. Almarhum? Iya. Siapa? Dihajiin lagi. Gua dicariin. Sama siapa? Sama Bapak Haji Nung. Ya. Main kagak ya? Ini gua udah ada di mari. Mana dia Pak Hajinya? Pak Haji. Ada. Oi. Sama siapa? Almarhum. Almarhum mana? Si Muji. Buset, teman gue teman tolong. Dia mau udah di sono. Udah lain alam dia mau main lenongnya di atas. Ditungguin. Jangan. Nggak mau gua kalau ditungguin sama dia mah. Rek. Woi. Rek. Lu rak rek. Siapa lu setan? Rek. Minum goreng, Bang. Bego. Masa gua manggil gua minjem korek. Mentang-mentang gua namanya Irek. Wah. Udah tadi emang mata lu kotok. Kebanyakan makan air aqua sih lu. Sial. Gua udah pada bakal bukti. Baik, nyari. Sudah cukup pemikiran si Pancet, tidak ada yang kurang. Sebelum keluar rumah tangga ceritanya. Tunggu kawan, gimana kabarnya. Samsu, Ji, So, Jinggo, Samsu, salah satu. Bagi-bagi dong lu. Udah sampai rumah pimpinan. Ini rumah pimpinan kita. Kagak salah, saya bukan. Kedor kudunya. Ilham. Iya. Ini urusan lu. Urusan gua. Lu liatin gua. Kalau menang gua kasih rokok Samsu. Oh. Pencet. Oh salah. Oh salah. Bang. Bang Pancet. Hei. Buset, budak kali pimpinannya. Buset. Buset dah. Bang Pancet. Bang. Gimana lu? Gua di lubang. Lubang mana? Lubang. Lubang mana? Lubang Yuyu. Lubang Yuyu. Bang. Ya. Buset. Gua mau keluar. Wah. Kalau ada tambahin lah. Mau tahu siapa yang nyala? Siapa? Paris. Bang Paris. Iya. Wah, kira senang rumahnya ini. Kira kalau udah menang jangan turun ke bawah. Hei, kameran ke bawah. Kamu lu ambil rokok yang jatuh. Lu kalau udah menang jangan turun-turun ke bawah, sini naik. Mau naik sok banget, tinggi banget tadi ini. Ini ketolong. Arya. Jangan. Bisa. Agak bingung ya. Lu apa? Gua kalah. Lah bukan ngambil duit saweran. Gua lagi berantem sama pimpinan. Bukan ngambil rokok yang jatuh. Bukan. Gimana? Sekarang giliran lu Jopra. Emang gua urutannya nomor tiga. Lu tunggu luar. Gua tunggu luar. Biar gua gitu. Hei. Siapa lu? Hei, Siapa juga? Mah bantingannya kenceng juga. Lu ngomong lagi sobek pelan-pelan. Udah. Mati gondrong dong. Bang Pandai. Bawang. Jangan gue sama pikiran. Sama pikiran, sama irek. Ya, lu kan bilang temen gue jago ya. Saya bikin takut. Itu ada. Bang! Panggil! Panggil! Aja! Ya! Wah! Bacok! Mau lu kata kita buang pisang! Bacok! Menang. Gua kalah kan daun sama kembang. Sanggang seniman bebas. Yang namanya Jamal Lindung. Jamal Lindung. Licin. Licin Jamal Lindung. Ya, orang berendam di minyak. Buset. Iya. Ini ngomong-ngomong aku habis kali ya, aku. Ya, Iya. Bagaimana? Dulu. Bang Gondrong. Apa dulu gua bego? Bagaimana? Gua percaya yang namanya seorang pimpinan. Iya. Biar kata kecil. Iya. Orangnya benar. Buset, permainannya bangus. Setan lo, pada lo. Setan lo. Lo setan. Lu, monyet lo. Babi lu. Lu sialan. Ini pimpinan kita. Ini biar kata kecil-kecil begini kagak tinggi. Napas gua Senin Kemis. Jatah. Ini pimpinan Enong Harapan Muda nih dari kemarin ngerjain gua nih. Si Opik sialan. Bang. Hah? Abang kecil saya akuin, Bang. Bukan masalah kecil, gua mah dari kemarin gua diseksa mulu kemari. Benar, mau mati. Saya dikasih air 4. Saya nggak mau minum. Bego, gua kasih air kamu diambil. Weh, PA lu kalau nyuapinin gua minum dia bener. Lah, gua nggak boleh dibagi. Aduh dibagi. Sama Bang Jamal Lindung masih. Jamal Lindung. Masih disegel. Segel coba di hidung gua. Wah, sampaiin ke mulut. Omelin Bang Jamal Lindung. Bang Raju. Bang Raju. Aduh. Besok mah gua kalau main di mana lagi belajar sakit lah gua lah. Iya. Dari kemarin gua udah kerjain gua panggung. Sampai kemarin itu berapa? Jam 12 gua. Oh, nyampe kemari. Iya gua panggung. Main motor. Gue masak bawa mobil, panggung bawa motor, panggung kemana begini. Motor kecil. Naik panggung, naik motor. Itu gimana bawahnya gua? Pakai dongdang juga bisa begini gua jalannya. Naik motor. Hah? Begitu sampai Naik mobil. mobil. Begitu sampai disuruh makan. Hah? Begitu sampai disuruh makan. Suruh makan? Kagak. Nggak, gua suruh nunggu di depan. Di depan. Oh, di Soalnya mobil kagak masuk, kemarin ada acara Habibnya. Tuh, Bang Semik tuh. Oh, Bang Semik. Bang Semik. Nah, comot tuh. Aduh, Bang Semik, nggak usah lah, jangan lah. Nggak usah lu pungut, direk. Bang Semik, jangan lah. Nggak usah lah, kalau ada mau tambahin lagi lah. Bapak Haji, Bapak Haji. Tuh, Bapak Haji. Oh, Bapak Haji, Pak. Bapak Haji biasanya merah. Iya. Bapak Haji. Oh, lapar pikiran. Kalau di sawah kita joget dong. Jangan joget. Tolong lo. Kalau orang disawer lu joget, bego. Kenapa emang? Orang kalau disawer lu doain. Nih Bapak Haji nih nyawer 100.000. Besok lu doain. Doain apa? Bapak Haji, nih nyawer saya besok 100.000. Besok hari Minggu doain biar dapat bisnis 100 juta. Begitu. Iya. Bang Semik ngasih duit gua 50.000. Besok gua doain hari Rebo dapat duit 50 juta. Kan kalau misalnya hasil mah doa panjang kan siapa tahu loh. Oh, kabul. Kabul. Allah yang punya kuasa. Iya, betul. Iya kan? Enggak dipanggil lagi gua. Ya namanya doa mah penting. Jangan lu joget sama Papa Haji. Lu jogetin emang lu biduan. Pantat lu gede. Tolol lu. Betul, Ustaz, betul. Hah? Pancet. Bang, tuh dikasih lagi tuh. Pak Haji. Waduh, rokoknya banyak ini. Bang Pancet. Ibarat perahu saya sedang terdampar mau saya tulak patagalanya Bang Pancet. Gua tadi datang ke rumah lu nih. Hmm? Lu datang ke rumah tangga gua. Betul. Sari-sari bawa makanan yang enak, rokok putih, uang yang banyak. Iya. Tapi malam ini pukulan yang diberikan kepada gua. Bang Pancet. Coba lu jelasin sama gua ada apa? Yang namanya kita seorang jiwa penyamun. Baju serba hitam. Betul. Muka rana serem. Kalau tinggal bukan buat pajangan Bang Pancet. Bukan buat pajangan. Betul. Ada orang kaya lewat. Uangnya kita ambil. Udah pasti. Ada perawan gua yang memperkosa nenek-nenek bagian gua. Nenek-nenek no, bagian sikiran. Dia ngedoyan sama nenek-nenek deh. Nah ini begini Bang Pancet. Gimana coba lu jelasin sama gua? Saya lah sama si Pantek Japra antara kiran. Lagi kekurangan. Kurangan? Betul. Kekurangan apa lo? Ya makanya ditanya. Dulu kan. Bang kekurangannya banyak. Rokok, Rokok. beras, Terus? makanan yang paling enak. Oh jadi yang lu datang ke rumah tangga gua? Betul. Yang lu jelasin masalah ekonomi? Iya. Yang lu bentangin sama gua? Betul. Lu di dalam bentengin sedang terdampar? Betul. Itulah patah kalanya. Betul. Nggak salah Bang. Uang kagak punya, rokok kagak punya, jangan pun Iya. makan. Sekarang begini dong. Bagaimana? Kira, Arsal, Pantek. Nyelip aja lu sama si Wira lu. Yang lu hadapin, yang lu jelasin sama gua. Iya. Gua juga sama di dalam bentengan gua kagak punya duit. Kagak makan, kagak ngerokok. Sekarang begini, kalau lu pengen punya uang, pengen punya rokok, gua tugasin sama gua. Maksud abang? Lu berangkat ke daerah Tanah Abang di perapatan Simpang 3. Oh saya berempat dapat utusan dari abang mencari orang kaya. Dari situ banyak orang kaya yang pada belanja. Iya. Lu mangkal di daerah situ, ada orang kaya boleh duitnya lu ambil. Oh tenang Bang Pancet. Orang yang ngelawan lu bunuh mati. Kalau ada keamanan, Ada keamanan lu lawan. Lawan bunuh mati. Lu bunuh mati. Sekarang begini, ya, lu jangan pengen dihormatin sama gua. Iya. Gua tunggu di dalam bentengan lu cari duit di perapatan Simpang 3. Siap Bang Pancet. Setelah lu hasil, lu datang kemari. Beres.